restaura la testa dell'ombre e ha legato con carino il suo accompagnante nell'avventura. Ma Polonia, recibes a un extranjero, pues con Santa si lleves su entrada en tu arena, pero ¿dónde yo me da cumplir? ¿Qué haremos, señora, a pie, solos, perdidos, y a esta hora en un desierto monte, cuando el sol se va a otro horizonte? Ay, mísero de mí, ay, infeliz, cielos, ¿por qué me tratáis así? ¿Qué delito cometí contra vosotros naciendo? Si el delito mayor del hombre es haber nacido, solo quiero saber en qué pasos pude ofender para castigarme más. ¿No nacieron los demás? ¿Qué privilegios tuvieron de los que yo no goce jamás? Nace el ave y, teniendo yo más alma, tengo menos libertad. Nace el río, teniendo yo más vida, tengo menos libertad. Gardas de esta torre, acudid y vigilantes sin que puedan defenderse, o prendéndolos o matándolos. Guardas de esta torre, que entrar aquí nos dejasteis, puesto que nos dais a escoger, es más fácil prendernos. Enterrados. Ah, cielos, hacéis bien en quitarme la libertad, porque de otro modo os destrozaría con mis propias manos. Quitad las armas a ambos y vedadles los ojos, para que no vean de dónde sale ni cómo. Esta es mi espada, y solamente a ti la he de entregar, porque de todos eres el principal. Y si ha de morir, quiero dejarte esa prenda. Te encargo que la guardes, aunque yo no sé cuál es su secreto, pues solo fiándome en ella vengo a Polonia a vengarme de morandarle. Venid conmigo, extranjeros, os llevaré ante el rey Basilio, que decida su destino. Estrella, nosotros somos los parientes al trono del anciano rey Basilio. Estoy muy enamorado de ti. Dudo la sinceridad de tus palabras, ascolto. Si la voz ha de vivir con las acciones humanas, malas es diciendo de las medias cortesanas. Pues no cuadran las dudaciones que escucho con lo que yo veo. Sabes que es baja acción, mal de engaño y traición, el halagar con la boca y matar con la intención. Muy mal informada estás, estrella, ya que dudas de la veracidad de mis finezas. Astolfo, no me mintáis. Estáis enamorado de otra, que llevas colgado al cuello un medallón con un retrato. No, no, te lo prometo. Que todos escuchen lo que tengo que decir. Como todos sabéis, soy capaz de leer profecías a los astros. Quiero hablar de mi difunta esposa, la reina Curilene, y del hijo que desde ella había tenido. Antes del nacimiento del niño, su madre había soñado que de las entrañas la nació un monstruo con la forma de víbora que la mataba. Así ocurrió ya que la reina murió en el parto, mientras tuvo lugar un terrible eclipsis. Luego los astros que Sigismundo sería un príncipe cruel, por lo que decidí recluirlo en una torre abandonada. ¡Viva el gran rey Basilio! Dime ya quién es. No me queda otro remedio que confesar entonces mi condición de mujer. Ascolto mi hijo menor, ahora se va a acordar con Estrella. Lo tanto bajó a la celda donde estaba su cimiento. Llevaba un brebaje destinado a dormir al prisionero. Apenas bebió un trago de la cosma, se Sigismundo quedó como muerto. Tan poderosa y eficaz era aquella droga. Rápidamente, unas gentes de confianza del monarca lo pusieron en un coche y lo trasladaron al palacio, donde todo el mundo estaba prevenido de cuál era su rango. Pero yo conozco secretos que puedo contar al rey y a los príncipes. Está bien, te tomaré a mi servicio, cariño. Válgame, señor Peleo, yo en palacios suntuosos, yo entre telas y brocados. Yo rodeado de criados solícitos, decir que sueño es engaño. Bien sé que despierto estoy. Yo Sigismundo no soy. ¿Qué sucedió mientras dormía? Pero sea lo que sea, voy a dejarme servir y que ocurra lo que tenga que ocurrir. Primo, no me has saludado con adecuada cortesía. Somos parientes y tenemos igual dignidad. Señor Duque, tiene que disculpar al príncipe Sigismundo. Se ha criado en particulares condiciones y el príncipe debería tener bondades mejores con su primo. No me digas lo que tengo que hacer. Bienvenido, primo. Siento una instantánea pasión. Quiero tu mano para besarla. Sí, más galán, cortesano.
Si el príncipe muestra demasiado interés por mi prometida, mis proyectos de matrimonio podrían fracasar. Astolfo se disgustaría si el mundo tuviera ese contacto con la mano de Estrella. ¿Qué ha pasado con el criado? No ha sido nada. A un hombre que me ha cansado de ese balcón arrojado. Tan rápidamente tú venida cuesta una vida el primer día, estás actuando tal como las estrellas habían pronosticado. Me has tenido tantos años encarcelado, criado como un animal y tratado como un monstruo, sin la educación de vida. Es más, me siento con derecho a pedirte cuentas por la libertad, la vida y el honor que me has quitado en todo aquel tiempo. Eres bárbaro y atrevido, cumplió su palabra el cielo. Veré, dándote muerte si es sueño o si es verdad. ¡Auxilio! ¡Auxilio! ¡Basta ya! ¡Baja vuestras armas! No repetir las canciones de tu saldo, por eso te doy la rango de nuevo a tu prisión antes de lo que veas. Me vengaré de la injusticia de la que he sido objeto. ¡Astrea! Señora mía. Astrea, en poco tiempo te has ganado mi aprecio, y me das con el distante sorpresa de cariño y confianza, y te ha convertido en mi confidente. Tu esclavo soy. Te voy a contar lo que ocurre con mi primo Astolfo, con él que voy a casar. Lo que más he pensado es que en nuestra primera entrevista, él llevaba al cuello el retrato de una dama. Yo le pedí aquel retrato para ver quién es, pero me embaraza mucho hacerlo. Quédate aquí, y cuando venga, me dirás que tú eres el que entregue a ti. Suelta, es en vano, vive Dios que no estará en manos de otra. ¡Dámelo! Rosaura mía, ya basta, Rosaura mía. Lo admito, soy yo. Pero, ¿qué ocurre aquí? Exijo una explicación. Encerrate también a este. ¿Por qué a mí? Porque debe estar en la cárcel quien tantas cosas ha visto y quien tantos secretos sabe. Para que no los pueda divulgar. Soy yo, por ventura. Soy el que preso y encadenado llego a verme en tal estado. No sois mi sepulcro vos, torre. Sí, válgame Dios, que de cosas he soñado. ¿Te vas a estar todo el día durmiendo? Estoy confundido. ¿Es sueño o realidad? Aún no he despertado. Todavía estoy durmiendo y no estoy muy engañado. ¿Qué es la vida? Un frenesí. Es la vida una ilusión, una sombra, una ficción, y el mayor bien es pequeño. Toda la vida es sueño, y los sueños, sueños son. La vida está presa en una torre, solo en su encierro, se dolía del hambre y de tener como única compañía arañas y ratones. Ignoraba que le esperaba, consideraba que merecía un cierto modo el castigo que estaba padeciendo. Pues estaba preso por haber permanecido en silencio, cuando hubiera tenido que cantar como hacen todos los criados, y más aún si se llama Clarín. ¡Sal a restaurar tu imperio! ¡Viva Segismundo! Pero sí, yo estoy aquí. Coged las armas, que pronto veréis mi inmenso valor. Pretendo tomar las armas contra mi padre, y pronto he de verlo arrodillado a mis pies. ¡Viva Segismundo, viva! Ahora me pongo a tus pies y espero la muerte. Eres un traidor ingrato. Clotaldo, tu valor te envidio y agradezco. En el campo de batalla nos veremos. Os agradezco vuestra magnanimidad. A reinar, fortuna, vamos. No me despiertes si duermo. Y si es verdad, no me duermas. Mas, si verdad o sueño, obrar bien es lo que importa. La situación parece sin salida, la guerra inevitable. Se van a enfrentarlos que quieren a Astolfo por el rey, los partidarios de Segismundo. Se oyen a los lejos los tambores de guerra. Voy a vencer y llegaré a ceñir la corona de Polonia que tú me prometiste. Dadme un caballo e iré a la lucha como un rayo. Lo que puedo hacer es darte una dote para poder pasar el resto de tus días en un convento. De esta manera, pienso cerrar con el reino, generoso contigo y agradecido con Astolfo. No tengo la mínima intención de aceptar tu propuesta, Clotaldo. Y no cuento con dejar las cosas tal cual. Materé yo misma Astolfo para vengarme al honor.
Però si esso è una locura, así perderás la vida y el honor. Che intentas? Mi muerte. Mira que eso es despecho. Es honor. Es desatino. Es valor. Es frenesí. Es rabia, sí. No hay remedio? No. Vive Dios, e sono salva. El cielo mi presencia la restaura. E venite a trovarmi tutti, Cristo, para que Dios ayuda. Sorprendido estoy, Rosaura. Esta es la historia de mi vida y mis desgracias. Le has visto varias veces y clonando que soy. Estas tres me han presentado ante ti en diferente traje y forma. La primera me creíste varón. La segunda me admiraste como mujer. La tercera es hoy, que soy un músculo de una especie y otra. Entregadas de mujer, armas de varón de dona. Y para que decidas ampararme es necesario que me escuches. ¿Hay rey más infeliz? ¿Hay padre más perseguido? Y tu ejército huye vendido. Los traidores quedan vencedores. Entrar en batallas lo que vencen son leales. Los vencidos son los traidores. Huyamos con lo caldo, pues de la cruel inhumana severidad de un fin tirano. ¡Pum! ¿Quién es este infeliz que ha caído en nuestros países teñidos de sangre? Soy un hombre desdichado que, porque quererme esconder de la muerte, la busqué. Huyendo de ella, topé con ella, pues no hay lugar secreto para la muerte. Es inevitable que el destino se cumpla, si Dios ha decidido que la hora ha llegado. Levántate, dame tu mano, me rindo a tus pies. Hijo, tan noble gesto te honra, has vencido tu siervo y príncipe eres. ¡Viva Segismundo, viva! Estas son las decisiones de mi reinado. Astolfo estará obligado a pagar la deuda de honor con Rosaura, tomándola como esposa. Reconozco mi culpa, pero es una bajeza e infamia desposar a alguien de tan oscuro origen. No prosigas, porque Rosaura es tan noble como tu Astolfo y mi espada la defenderá en el campo. Para que Estrella no quede desconsolada, viendo que pierde a un príncipe de tanto valor y fama, yo he de casarme con ella, que el mérito si fortuna si no le excedo, al menos la igualo. Te voy a dar una gran recompensa por tu lealtad. Tu ingenio a todos admira. ¿Qué condición tan cambiada? ¡Qué discreto y qué prudente! Hay que actuar en toda ocasión como si la felicidad fuera un sueño. Atento siempre a que podemos despertar y hallarnos ante la cruda verdad de la vida. Así llegué a saber que en fondo toda la vida es sueño.